Helo blant, y stori sgynna fi heddiw yw Jamborî'r Jyngl. Mae 'na gyffro mawr yn Hamder y Jyngl, yn lledu'n eang drwy'r tir, a môr o sybrydion yng nghanol bob cwmwl, ac wele ar fy ngwir. Jamborî'r Jyngl amdani, heno cyn iddi nosi, sioe'r creaduriaid o bob lliw a llun, ond pa un ohono nhw yw'r tlysaf un? Nid fi rhuodd y llew, mae fy mwng un rhy hyll. Nid fi trydarodd yr aderyn, mae fy nghoesau'n rhy fyr. Nid fi snwffiodd y zebra, mae fy streipiau'n rhy ddiflas. Nid fi sybrydodd y llewpart, mae fy smotiau'n rhy smotiog. Nid fi ochneidodd yr hippo, mae fy mhen ôl i'n rhy fawr. Tybed beth sydd i ginio mae'r pryfedyn wrth hedfan heibio? Diflannodd y creaduriaid i gyd i'r jyngl i baratoi am y jamborî, heblaw am y pryfyn. Oedd yn gwoledda dros ei ginio ac yn mwynhau'r olygfa o didog yn fodlon i fyd. O'r diwedd roedd y creaduriaid yn barod, ond doedden nhw ddim yn edrych fel nhw eu hunain. Roedd rhywbeth wedi newid. Mae'n siŵr mai fi fydd y tlysau gyd byddai'r llew wrth gan ei gryndi yn edmygu ei fwng pluog. Fi yn wir canodd yr aderyn, gyda'i goesau bambŵ hir. Fi yn bendant chwarddodd y zebra a troelli yn ei unfan. Yn amlwg, fi, meddyliodd y llewpod, yn flodeuog o'i goryn i'w sawdl. Ylwch fi, mae'n amlwg i bawb, cyhoeddodd yr hippo, yn ei drôns mawr swanc. Am ddiwedd hyfryd i'r diwrnod, meddai'r pryfyn. Wrth i'r haul ddechrau blino a gorffwys ar ben y bryn, dechreuodd nosi a daeth hi'n amser am byryd y jyngl. Daeth y creaduriaid yn un tŵr, rhai mawr a rhai bach ynghyd â'r beirniad mwyn penderfynu pwy oedd y tlysaf oll. Ond oedd y cymylau ddim yn barod i sfatio, roedden nhw eisiau cael sbri. Felly trwy ddrygioni a direidi, dyma nhw'n creu twrw a storm a chwythu'r ffrils ffansi gyd i ffwrdd. O na! Fy mwng pluog, rhuodd y llew. Na! Fy nhrôns mawr swanc llefodd yr hippo. O'r diwedd, aeth y cymylau'n flinedig, a rhoi ei drygioni i gysgu, ond daeth tywyllwch du dros y jyngl. Allai'r beirniad ddim gweld pwy oedd yn heiddi cael ei goroni'r tlysaf oll yn y goedwig. Gadewch chi mi daflu goleuni chi, meddai'r pryfyn. Gan chwyrlio a throelli disgleiriodd y pryfyn tân a dangos mor hardd oedd y creaduriaid go iawn. Rydych chi gyd yn edrych mor brydferth, meddai'r beirniad, yn gymws fel y rydych chi. Ond roedd pawb yn gytun. Mae caredigrwydd y pryfyn tân oedd y peth tlysaf oll i gyd. Dyma beth sydd i swper, meddai'r pryfyn, ac aeth adre ar wyb. Gobeithio chi fwynhau'r stori. Hwyl fawr.